Hola amigos, bienvenidos a Sintonía Vital. Sintonía Vital. Los invitamos a compartir con nosotros un mensaje nacido en el corazón de Dios. En esta oportunidad hablaremos de ¿cómo suena la voz de Dios? Lo he mirado a los ojos y he mirado con dolor, que aunque yo le he fallado, Él me mira con amor. Romanos 10:17. Así que la fe viene al oír la palabra de De Cristo. mi error, solo sé que fielmente escucharé su voz de pasión, su voz de amor, esa voz que es más que una loca emoción, voz que enamora, voz del corazón, voz que cuando escucho sana mi dolor. Un oyente me preguntó, ¿cómo puedo estar seguro que la voz que oigo es la voz de Dios? ¿Cómo suena la voz de Dios? Si la voz que estás escuchando suena a condenación, a crítica, te censura dejando una sensación de culpa, temor y zozobra, definitivamente no es la voz de Dios. La voz de Dios suena a perdón, te ratifica como hijo amado, dejando una sensación de paz interior, sin importar las circunstancias por las que estás pasando o los errores que hayas cometido. En el llanto de aquel bello bebé, lo he escuchado en la alegría, lo he escuchado en la oración, lo he escuchado en el silencio de su fiel perdón, su voz de pasión, su voz de amor, esa voz que es más que una loca emoción, voz que enamora, voz del corazón, voz que cuando escucho sana mi dolor. Alguien más me dijo, yo quiero que Dios me guíe, pero no oigo su voz. Mi consejo sería colocar en modo enmudecer otras voces, entre ellas la voz de las adversidades, la voz del temor, incluso la voz de otras personas que, aunque bien intencionadas, podrían aconsejarte mal. Después, prepárate para escuchar a tu Padre. Cree que Él te quiere hablar y no lo busques afuera. Él está muy cerca de ti. Vive en tu corazón. Nuestro buen Padre es sabio y además conoce el futuro. Él siempre nos conducirá a todo lo mejor. Confiemos en su amorosa guía. Él nunca nos defraudará. Él me mira con amor. Yo no entiendo muchas veces el porqué de mi error. Solo sé que fielmente escucharé su voz de pasión, su voz de amor, esa voz que es más que una loca emoción, voz que enamora, voz del corazón, voz que cuando escucho sana mi dolor, su dulce voz, su dulce voz, su dulce voz, su dulce voz. Hablemos juntos con Dios. Una vez entonado su canción, Papito, acallo las voces extrañas y te escucho con todo mi corazón. Por guiarme te agradezco. En el nombre de Jesús. alegría, lo he escuchado en la oración, lo he escuchado en el silencio de su fiel perdón, su voz de pasión, su voz de amor, esa voz que es más que una loca emoción, voz que enamora, voz del corazón, voz
que cuando escucho sana mi dolor. Contesta esta pregunta y haz una reflexión. ¿Estás distinguiendo la voz de Dios? Texto y narración, Doris Sabina. Producción, Josué Martínez. Sintonía Vital, el momento del día para comunicarte con Dios. Compártelo.